C'est l'histoire d'un marchand de chapeaux. Il était marchand de chapeaux comme son père, lequel était marchand de chapeaux comme son père. Bref, dans cette famille, ils étaient tous marchands de chapeaux de père en fils. Et il allait de village en village pour vendre ses chapeaux, ses petits chapeaux, ses grands chapeaux, ses petits chapeaux avec des grands bords. Petit chapeau, petit bord, grand chapeau, grand bord, petit chapeau de castor, grand bord, grand chapeau de castor, petit bord. Ce jour-là, pas de chance. Personne n'avait voulu de ses chapeaux, alors il est sorti du village et il a pris une route qui traversait une longue plaine. Il faisait chaud, le soleil tapait dans le ciel, si bien qu'il a été content de voir au loin un arbre bien feuillu qui donnait une ombre bienfaisante. Il s'est approché, il a posé son sac rempli de chapeaux, il s'est allongé au pied de l'arbre et il s'est endormi. Mais il s'est réveillé un peu tard avec la fraîcheur du soir. Il a voulu reprendre son sac. Le sac était là, mais il était vide. Des voleurs avaient profité de son sommeil pour venir lui voler tous ses chapeaux. Il était furieux. Il se levait et il a entendu du bruit au-dessus de sa tête. Il a levé les yeux et là, dans les branches de l'arbre, il y avait des singes qui se balançaient avec chacun sur sa tête un chapeau. Ces chapeaux, oh furieux, il a brandi le poing et les singes l'ont singé. Il les a injuriés, espèce de cacac, macaque. Et les singes l'ont singé. Il a pris une pierre, il l'a jetée aux singes, et les singes l'ont bombardé de fruits. À la fin, il a pris son chapeau, il l'a jeté par terre, et les singes ont fait de même. Et le marchand a pu récupérer tous ses chapeaux, il les a mis dans son sac, et il est reparti. 50 ans ont passé. Dans cette même plaine passe un marchand de chapeaux. C'était le petit-fils du marchand de chapeaux dont vous venez d'entendre l'histoire. Lui non plus, il n'avait pas eu de chance. Il était allé dans un village, il avait acheté ses petits chapeaux, ses grands chapeaux. Petit chapeau, petit bord. Grand chapeau, petit chapeau, grand bord. Il n'avait pas très bien compris la chanson de son grand-père. Lui aussi était un peu fatigué, il faisait chaud, il a été content de voir un arbre avec une ombre bienfaisante, il s'est arrêté, il a posé son sac plein de chapeaux, il s'est allongé, il s'est endormi. Et quand il s'est réveillé, un peu tard avec la fraîcheur du soir, il a voulu reprendre son sac vide. Ça lui a rappelé quelque chose. Alors il a entendu du bruit au-dessus de sa tête, il a levé les yeux. Ouais, dans l'arbre, il y avait des singes qui se balançaient avec sur chaque tête un chapeau, 6 chapeaux. Ça y est, il s'est souvenu. C'était l'histoire de son grand-père qu'il était en train de vivre. Oh, il la connaissait bien. C'était une histoire favorite de son grand-père, même. On le taquinait toujours en disant: allez, grand-père, tu nous racontes ton histoire avec les singes, ce qui s'est passé, ce que tu as fait. Il savait très bien comment récupérer ses chapeaux. Alors il a voulu jouer un peu aussi. Alors il a brandi le poing, et les singes ont fait de même. Alors il les a injuriés, espèce de macaque, et les singes ont répliqué. Et puis il a acheté une pierre, et les singes l'ont bombardé de fruits. Et à la fin, il a jeté son chapeau par terre. Voilà. Et là, il y a un petit singe qui est descendu de l'arbre, qui lui a dit: nous aussi, on a un grand-père, et on connaît l'histoire.